その科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。Okay. はい、今日のテーマは Apes can tell when you're being tapped。類人猿は対話することができるかもしれないことが判明と。まあね、直訳するともうちょっとちゃうんですけどね。我々は騙されているかもしれないけど、類人猿は話すことができると。まあ、そんなような感じなんですよ。本当はね。でもまあなんかね、日本語で訳すと変だからね、これね、それね。まあいいんじゃないかって感じですよ。ほい、ヘレンシェーンさんですけど。ですね、チンパンジー言うたら賢いって言うよね、よう言うわけです、そうやって。ね、類人猿は賢いんやつって。でも賢い言うてもね、普通の動物にしては賢いよね、はいはい、みたいな感じだよね。はっきり言ってね。人間から見たら大したことないけど、みたいなところあるよね。でもですね、最近の研究で我々が思っていた以上に彼らは賢いかもしれんということが分かってきたわけです。それこそ言うてみたら言外の意味が分かると。ね現代文でよく言いますね。現代文は何や、文章と文章の間を読めと。読んでも空白しかあらへんやろ言うけどね。そういうことじゃないんですよね。その言外の意味みたいなのがあるわけです。ね、誰々と誰々がこう動いたから、その行動だけじゃない。そいつの間にそう考えとか思考とかそういうのがある。で、お猿さんにもそれがわかるかもしれないというわけです。いや、大変な話ですよ、これ。ちょっと舐めちゃいかんですよ。我々がバナナをあげてるのは、こいつこっちの気引こうと思っとるんちゃうかと思ってるかもしれないってことですよ。いや、恐ろしい、恐ろしい。はい。というわけで進めていきましょう。First, I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. Hey. And the latest research tells us the apes can understand the joke. Chimpanzees or other type of apes can understand the joke and anticipate that error like humans. And this result is very counter to the previous research and the thought that only human can understand others' desire or other belief or others' internal thinking, and that is not to be the sort of logical thought. And like this type of debate will become fire, will get a fuel to that research or about that debate. Yep. And before, chimpanzee can understand some aspect about the knowledge or understand or about the goal, but these apes cannot understand others thinking, and also the small children, small infants, about 4 years or smaller than 4 years or less. But in 2007, the research about the infant is studied and them that goes well. So the researchers started researchers in Germany and Japan. Researchers have started to research about the chimpanzees bonobo and lauda, and they find that the research about the apes' ability is very poor. The experiment was conducted by using the film
suited to King Kong. Whereas the human is whacked the haystack and starting the stone, and others is human hiding the stone that is under the King Kong, and the human put that stone in the box and bring away from the King Kong. This film is like comedy for human, but in the apes, it is like a novel of the lives. In these two films, the stone has brought away by human from the haystack or box, and the apes search this stone. Anticipate where is this stone and search it, and the result, and too sad to three-quarters apes fast search the human fast. They understand the meaning of this film, and the researchers think the apes can understand the internal belief about the some things. Yep. Of course, and some researchers suggest the researchers also understand this is only they studied, but they they are not understanding the meaning of that film. They also understand. They also acknowledge it. And the researcher will keep the researcher strengthen the theory about the knowledge of the apes. はい、日本語でいきましょうか。ありゃ。はい。最新の研究で類人猿は嘘を理解するかもしれない。ジョークを理解してくるかもしれないということが分かりました。人間と同様に嘘を見抜いて、その間違いは何なのか予測できると。これまでそうとは思われていなかったわけです。人間だけが他人の欲望とか信念とか本音とかそういうのが分かると思われていたわけです。そして、これについての議論が再燃するかもしれないというわけですね。今までチンパンジーというのはですね、ある事象の側面、ある事象に含まれている、正面から見えていること以外のことも分かるところが考えられていたわけです。が、他人の考えを理解すること、他人の気持ちとかを理解することはできないと考えられていたわけです。そして人間の4歳以下の幼児もそうであるというふうに考えられています。しかし、2007年にですね、25ヶ月以下の乳児ですね、どっちかというと、に関しての研究が行われて、その結果を得て、研究者たちは今回、チンパンジー、ボノボ、オランウータンなどの類人猿を使って似たような実験を行いました。そもそもこの研究についての結果は驚くべきものでした。これまでそういったですね、研究っていうのはほとんどなされてこなかったわけです。そして実験はキングコングについての映画を、見せることで行われました。まず一つは人間がある石を探してですね、干し草をバンバン叩いている動画です。そこにキングコングが
その意思を隠したんですね。それを人間が見ていて、で、その干し草をバンバカバンバカ叩いている動画です。もう一つは、その人間が、キングコングのところから石を持ち出して、で、それをどっかに持って行ってしまうという動画です。まあ、これはね、単なるコメディではありますけども、スタルにとってはまあね、言うたら死活問題ですよ。自分の隠していたものが持ち去られたら偉いことですよ、それは。さて。まあ、この動画の中でですね、石は誰かによって持ち去られてしまうためにですね、類人猿たちは、その石のありかを推測して探すことなんでしょう。で、結果としてどうなったかというとですね、3分の1は、もともと石があったところを探したんですけれども、他の3分の2は、まず最初に人間を探しましたと。その石を持っていった人についていったわけですね。これはつまり、猿がですね、隠された真実、言外の意味を理解しているということであると、研究者たちは考えました。もちろんこれはですね、単に学習をしただけであって、何度も何度も動画を見たから、多分こいつが持っていってんなと思ったって。そんだけじゃないかという説もあります。しかし、研究者たちは今後もこの説を強化するために研究を続けていこうと考えているということでした。And this video is by Masahiro Memla. Thank you very much for listening. Goodbye.